Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali Mistik 24 hari ini. Seperti biasa kita bersama dengan Profesor Datuk Haji Engku Ansarudin Agus. Dan hari ini nampaknya kita akan bercakap tentang saka dan syirik. Anda juga boleh bersama kami 0326927939 atau respon di Facebook kami di bernama Radio 24. Assalamualaikum Datuk Engku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera untuk para pendengar Mistik 24 di mana saja berada. Semoga dilindungi, dapat rahmat hidayah daripada Allah Azza wa Jalla, penguasa langit dan bumi. Amin. Ya. Siapa saja mungkin akan terkejut mendengar pakar perubatan, sama ada dia ustaz ke dukun ke bomoh VIP ke raja bomoh ke ataupun orang biasa yang melafazkan kalimah ataupun kata-kata kamu ni sakit sebab apa, sebab saka, ataupun dalam tubuh tu ada saka dan sebagainya. Jadi selepas pesakit ni mendengarkan perkataan itu yang mana bukan kita rasa bangga, tapi kita rasa gusar, kita rasa kacau bilau pemikiran kita, dan tujuan mereka mungkin menjumpai pakar perubatan untuk minta rawatan sebenarnya bukan untuk kenal nama penyakit, tetapi nak cari kesembuhan itu, untuk merawat dan sebagainya. Jadi mengapa agaknya pakar perubatan selalu menyampaikan bahasa yang mungkin menggerunkan? Topik kita hari ini berkenaan dengan saka dan syirik. Anda juga boleh bersama dengan kami. Mungkin ada pengalaman ke, pernah juga orang kata kamu ni saka ni, ataupun pengalaman lain, pernah berubat dan sebagainya. Mungkin boleh bersama kami. Datuk Engku, kita nak tahu apa sebenarnya saka dan syirik, topik kita hari ini. InsyaAllah, terima kasih banyak. Saya sekali lagi mengucapkan ribuan maaf dan terima kasih, bersyukur kepada Allah atas perjumpaan pertemuan kita di udara Mistik 24 pada hari ini. Semoga anda semuanya selamat dan sejahtera, dapat berhubungan dengan kami langsung secara live. Saya akan menjelaskan tentang apa itu saka. Saka yang dimaksud di sini adalah jin syaitan iblis terkutuk yang sudah bertapak pada diri orang tua atau nenek atau kita dahulunya. Mungkin sama ada dia tahu atau tidak tahu, dia sedar tidak sedar, atau dia pelihara atau tidak pelihara. Dalam hal ini, saka ini apabila dah meninggal tok tadi, dia akan turun kepada keluarganya, anak keturunannya atau cucunya. Kenapa demikian? Jin syaitan iblis ini tidak berhenti setelah meninggal tok nenek tadi. Dia akan tetap mengikuti kerana dia bersumpah untuk merusak zuriat keturunan Adam. Nah, persoalan untuk merusak zuriat keturunan Adam ini akan berkait terus kepada anak keturunan. Jadi saka ini sama ada dia kita sedar atau tidak sedar, dia akan terus pergi kepada anak keturunan kalau tidak dirawat atau tidak insaf, tidak kuat kekuatan spiritual agama. Akhlak kita yang betul-betul mengikut sunnah dan Al-Quran, kalau tidak strong dan tidak kuat, akan mudah sekali untuk terperdaya dan diikuti. Dia akan merasuk dan masuk untuk mempengaruhi. Semada dia melakukan kejahatan itu, sakit badan kita atau tanda-tanda simptom yang merugikan atau menyakiti kita, atau dia berlakon berpura-pura sebagai pahlawan atau membantu kita. Contohnya, dia akan lakukan ini boleh juga untuk menolong membantu, kononnya dia kuat, iaitu dia akan berada sampai kepada tubuh seseorang tadi, dia berbisik, kamu boleh jadi bom, jadi dukun. Maka berlakulah kesyirikan di sini karena meminta selain daripada Allah yang gaib, Allah yang maha gaib, meminta lagi kepada ciptaan Allah yang gaib. Jin syaitan bisa terkutuk. Ini yang dikatakan syirik. Jadi orang-orang yang mewarisi saka yang dipergunakan, dimanfaatkan untuk melakukan ritual-ritual, pemujaan-pemujaan secara spiritual, secara gaib, inilah yang dikatakan kejahatan spiritual, syirik, yang harus dimusnahkan. Ini adalah tanggungjawab pada kerajaan, pihak-pihak Jabatan Agama Islam untuk dapat meneliti, memeriksa orang-orang yang mewarisi ilmu-ilmu seperti begini. Sekarang terlampau merajalela, sekarang terlampau banyak sudah berkembang tentang kejahatan-kejahatan syirik ini, sehingga mempengaruhi masyarakat kita. Kita sangat sedih dan sangat kecewa sekali kalau masyarakat kita yang dia punya keimanan, ketakwaan dia, tauhid dia di bawah 50% itu lemah, dia akan mudah terpengaruh. Wah, hebat, dahsyatnya. Contohnya orang mengadakan ritual pakai kandang ayam misalnya. Ritual dia bawa burung gagak misalnya. Dahsyatnya dengan burung gagak tadi, ilmu dia dahsyat. Atau ritual pakai alat-alat lainnya. Ya, yang banyak sekarang ini berkembang dan berlaku. Pakai tangkal, pakai gelang atau apa saja.
ini adalah suatu penyembahan, pemujaan kepada benda tersebut. Di belakang benda itu adalah kejahatan spiritual, jin, syaitan, iblis, lanak terkutuk. Wallahu alam. Okey, itu antara cerita saka. Kalau kita nak kaitkan dengan saka ni, amalan mereka ni ataupun orang kata kebolehan lah kan, kebolehan keluar biasaan mereka tu, adakah datang dari saka ataupun mereka menuntut beramal di tempat-tempat yang tidak elok ataupun macam mana, Datuk Engku? Orang yang mewarisi ilmu ritual untuk penyembahan pemujaan ini, ada kalanya dahulunya tok neneknya mengadakan ritual pemujaan dan menuntut. Jadi warisan jin, syaitan, iblis yang dia turunkan kepada anak keturunannya, tak sengaja atau tidak disengaja, ini harus diadakan juga follow up-nya daripada keturunan tadi untuk pemujaan ritual. Dan orang yang menuntut ilmu spiritual, ilmu gaib, ilmu kebatinan, sama ada dia sedar tidak sedar, itu ilmu hitam. Ilmu hitam maksudnya yang perduakan Allah yang gaib, yang maha gaib dengan makhluk-makhluk ciptaannya. Ini adalah kejahatan spiritual yang dikatakan syirik atau kurafat, yang ada-adakan yang tidak ada menjadi ada, menyembah satu benda, meminta kepada satu benda, melakukan kononnya dengan benda ini mendapat pertolongan bantuan. Ini adalah asbab. Banyak orang berkata begitu, ini asbab. Tetapi tidak menghalalkan semua cara untuk asbab musabab, kerana ada tuntunan panduan. Untuk ini kita boleh bertanya pada ulama-ulama yang arif dan bijaksana. Nah, apabila seseorang tadi untuk membuat kekuatannya, untuk menciptakan, melahirkan dia punya teknologi spiritual dalam mindanya, dalam kekuatan hatinya, dia akan menyeru, akan memanggil, akan melakukan sembahyang-sembahyang khusus atau ritual-ritual khusus, doa-doa khusus terhadap makhluk yang menjaganya. Inilah yang dipanggil kejahatan spiritual yang menghancurkan akhlak serta akidah umat Islam yang sekarang sangat banyak di negara kita ini. Wallahu a'lam. Ada contoh yang berlaku dekat dengan Menara Condong pula. Adalah pula suluh-suluh, bukan suluh, apa tu, dia guna teropong tu. Macam perbuatan syirik sebegitu. Bagaimana, Datuk Engku? Agaknya Raja Bomoh tu nak glamour ke apa, Datuk Engku? Baik, terima kasih. Kejahatan jin, setan, iblis, lanak terkutuk ini akan memperdayakan orang yang dia pengaruhi, orang yang dia kontrol. Dia akan memperdayakan orang yang dapat dia pegang, orang yang mempergunakan jin setan ini juga. Yang mana dia akan memanfaatkan kesempatan itu supaya membuat sesuatu yang bercanggah, yang bertentangan menurut akidah, yang bertentangan menurut perlembagaan negara, yang bertentangan untuk akhlak kepada masyarakat, dan dia juga akan membuat sesuatu yang aneh dan ganjil, sehingga kalau seandainya ada yang mendukung dia, membenarkan dia, maka dia itu berjaya. Dia itu berjaya, dia punya kempen untuk membuat kesyirikan kepada umat manusia ini. Jadi seperti pelaksanaan perlakuan-perlakuan yang dilakukan oleh orang-orang yang tanda kutip orang-orang yang melakukan di padang-padang, di tempat-tempat umum, ini merupakan dia akan tunjuk. Ini sebetulnya kalau dia mau buat tidak perlu dibuka umum. Ini merupakan suatu pameran untuk merangkul masyarakat, untuk dukungan bagi mereka. Dan dia melakukan begini adalah suatu pertunjukan supaya dapat pengiktirafan. Kenapa demikian? Saya mengikuti peristiwa yang berlaku pada saat ini. Jakim pada 2004 sudah mengharamkan siapa lagi yang kita segan, yang kita hormati, yang kita taati di negara kita yang tercinta ini, yang bertamadun, yang kuat kekuatan Islamnya. Tentu pusat pengajian atau pusat-pusat yang memimpin tentang agama Islam, iaitu seperti Jakim, Jais, Jawi atau semuanya begitu yang berhubungan bersangkut dengan itu. Kalau mereka sudah menyatakan, berarti mereka mempunyai orang-orang pakar untuk meneliti dan menelaah. Punya orang-orang yang pakar, bukan sembarangan yang boleh menyatakan ini halal, ini haram, ini salah, ini tidak salah. Mereka pasti ada yang pakar-pakar untuk memutuskan. Ini sudah diputuskan perbuatan dia ini, orang yang tadi ini diharamkan pada 2004 oleh Jakim. Tapi ramai yang tengok dan ramai juga yang merakamkan perbuatan itu. Di sinilah kempennya jin, setan, iblis, lanak terkutuk yang dipromotori oleh manusia tadi. Nah, ini sebenarnya segera ambil langkah-langkah bijak, segera ambil tindakan-tindakan positif supaya tidak berlarut. Sebab orang yang begini akan dihasut oleh setan tadi. Kamu betul, kamu benar, kamu hebat. Terus untuk memperdayakan. Nah, hal ini saya yakin pihak-pihak
kerajaan tentu sudah menyusun strategi untuk bagaimana mengurangkan atau menghabiskan atau menghapuskan daya kejahatan-kejahatan spiritual seperti ini. Wallahu alam. Baik, 0326927939 kita bersama dengan Profesor Dr. Haji Engku Ansaruddin Agus dalam Mistik 24 dengan tajuk Saka dan Syirik. Anda boleh berkongsi pendapat, berkongsi pengalaman bersama kami 0326927939 ataupun respon di Facebook di bernama Radio 24. Terus bersama kami kembali lagi selepas 5 utama. Saka dan Syirik, itu topik kita hari ini dalam Mistik 24 bersama dengan Profesor Datuk Haji Engku Ansaruddin Agus. Anda boleh telefon kami 0326927939 atau respon di Facebook. Saya nak baca dulu rakan Facebook Khairul Azam Abdullah. Dia kata, Assalamualaikum. Datuk Engku, saya nak tahu untuk menambahkan pengetahuan. Adakah saka adalah salah satu daripada jin? Bagaimana cara untuk membuangnya? Adakah saka ini akan turun kepada anak-anak apabila si bapa telah meninggal? Itu dia. Baik, terima kasih Khairul ya. Khairul Azam. Cik Khairul Azam, terima kasih atas hantaran Facebook anda. Saka ini adalah kejahatan jin setan binatang terkutuk yang ada dalam tubuh orang tua kita atau nenek-nenek kita dahulunya. Sama ada ini dipelihara atau datang sendiri mengganggu, merasuk kepada keluarga kita yang tidak sempat dibuang atau dihanyutkan atau disingkirkan dari tubuh mereka. Okey. Setelah dia meninggal, dia pasti laknatullah ini akan turun kepada keturunan yang dia pilih, yang dia sukai. Terutama sekali yang dia sukai iaitu anak-anak keturunan yang lemah semangat dan mental dia. Ini dipanggil, dia akan tetap akan pergi karena dia bersumpah dalam Al-Quran merusak zuriat keturunan Adam sampai akhir hayat. Jadi saka ni jin ke hantu tu sama? Saka adalah makhluk setan, iblis, jin, sama pimpinan hitam tu jua. Okey, geng-geng dia orang lah. Okey, datangku kita ada pemanggil Haji Muhtar di talian. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datuk Profesor. Baik, Cik Muhtar. Ya, saya ada sahabat, mak dia pun dah sudah tua, tapi dia tahu mak dia ada saka. Ya. Jadi dia ni umpamlah umur dalam dekat-dekat 60. Dia kata waktu petang, waktu senja, telinga dia asyik berdengung saja. Ya. Dengung-dengungan. Sudah malam lah, petang tak, siang tak ada. Ya. Jadi saya nasihatkan dia, gini je lah. Kalau awak ada kata dia katakan mak awak tu, bawa lah jumpa siapa-siapa, tapi mak dia dah tak larat, dah tak jalan dah. Ya. Dah tak lantar. Ya. Okey, dia kata awak sendiri hanya wirid dan baca sebanyak mana mungkin ayat kursi. Macam tu kah Tok Tunggu? Ya. Itu saya nak tanya soalan saya lah. Baik, Cik Itu Muhtar. saja. Ringkas Ya, sekali, okey. tapi Okey. padat. Adakah bagaimana kita untuk menyingkirkan sama dengan pertanyaan Facebook sebelum ini? Kita akan berikan jawapan yang konkret kepada Encik Muhtar dan para sahabat kita yang mengirimkan dalam Facebook tadinya. Telinga berdengung lepas Telinga berdengung. petang-petang nak maghrib Jadi tu. macam mana untuk menyingkirkan, membuangnya? Begini, di samping kita menasihatkan orang tua kita tadi untuk berbanyak zikir, membaca ayat suci Al-Quran, untuk dekat kepada Allah, untuk solat. Nah, apabila benda ini sudah kontrol, apalagi badan seseorang uzur, ini perlu dibantu dengan rawatan. Dibantu dengan rawatan untuk mengeluarkannya. Saka ini boleh dikeluarkan, boleh dibuang, boleh disingkirkan. Dengan penuh keyakinan dan sabar kita mohon kepada Allah, kita minta kepada Allah, kita adakan rawatan-rawatan kepada dia. Sama ada dia lemah tidak lemah, dia kuat tidak kuat. Seandainya dia sudah lemah, kita datang ke tempat rawatan tersebut. Sebagaimana di tempat kami, banyak orang yang datang, ibunya sudah tidak kuat, saya suruh saja dia datang, dia bawa obat 2 kali 3 kali. Alhamdulillah ibunya sudah tenang dan tentram, dapat tidur dengan nyenyak dan dapat berzikir. Apabila benda sakanya dalam tubuh, dia akan menghalang seseorang untuk berzikir, mengingat nama Allah, akan menghalang seseorang untuk solat. Ini kerja dia kerana dia benci syaitan yang dalam tubuh tadi itu. Saka itu syaitan jin, syaitan iblis lanak terkutuk. Dia tidak suka hamba Allah tadi mencintai, mendekatkan dirinya kepada Allah Azza wa Jalla. Apalagi orang tua yang sudah mendekati sakarat begitu. InsyaAllah semoga anda dapat membawa dia untuk dirawat dan berobat. Kalau tidak, datang sendiri, sama ada jumpa dengan orang-orang yang pakar atau datang tempat saya. Nanti saya akan beritahu alamat saya, insyaAllah. Dan setelah itu, setelah dia mulai ringan dan kuat,
baru dia boleh disuruh untuk berzikir. Kalau tidak, laknat ini akan menghalang orang tadi kerana dia bersumpah untuk merangkul sebanyak-banyaknya masuk neraka hinadina. Wallahu a'lam. Okey, kita nak terima pemanggil seterusnya di talian ketika ini bersama dengan Cik Rizal. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa ni? Saya Rizal lah. Soalan saya senang sajalah. Baru-baru ni saya baca buku mengenai perubatan ayat-ayat suci Al-Quran untuk dijadikan perubatan lah. Dan Baik. buku ni ditulis oleh seorang ustaz. Saya pun lupa nama dia. Ya, baik. Tapi memang dalam buku tu semua mengenai ayat-ayat Al-Quran, khasiatnya, tujuannya dan antara yang ditulis, maksud saya macam ni, ayat tu contoh untuk pendinding diri atau pelaris perniagaan, adakah kalau dibaca sahaja dan dengan niat itu tak apa, tapi kalau yang saya baca tu dia cakap contoh untuk perniagaan, ditulis ayat tu dan disimpan di dalam poket atau diletak di bawah bawah periuk, itu ke yang dikatakan bertukar menjadi syirik. Tapi masalahnya buku tu ditulis buku oleh seorang ustaz dan mengenai khasiat ayat-ayat Al-Quran. Letak bawah periuk Baik. Okey, Cik Rizal, terima kasih. Kena ada. Kadang-kadang kita nak tahu juga buku ni pun penerbitnya siapa. Ya. Mungkin ustaz tu dipergunakan ke kita tak tahu. Yang kedua mungkin penerbitnya kaki lima saja. Tak tahulah kan. Begitu. Macam mana tu Datuk? Dia mesti sebelum buku itu keluar, dia akan disahkan atau diteliti, diperiksa oleh Jabatan Agama Islam. Ya. Nah, ini saya akan berikan komen tentang ini. Semoga Allah berikan tunjuk ajar kepada, kalau seandainya benar-benar ustaz itu menulis seperti itu, semoga Allah bukakan mata hatinya, menambah ilmu pengetahuan untuk beliau. Bukan bermakna saya ini lebih baik atau pintar atau pandai daripada dia, tidak. Ini menurut nasihat tunjuk ajar daripada guru-guru saya sebelum ini. Saya akan beritahu, apabila kita mengamalkan membaca ayat suci Al-Quran, terus kita tuliskan di kertas, kita masuk dalam poket, kita letak di periuk, akan lahir pemikiran kita, hati kita akan berkata bahawa ayat Al-Quran tadi itu sangat-sangat berfaedah apabila dilakukan seperti itu. Tetapi pelaksanaan ayat Al-Quran ini bukan untuk itu. Ayat Al-Quran ini untuk dibaca, dihayati dan diamalkan. Kalau betul itu boleh melahirkan suatu kekuatan spiritual, bukan seperti itu juga. Apa side effect-nya? Kita akan fanatik, akan lahir kesirikan. Kita akan taksub kepada ayat terletak di bawah periuk, bukan di dalam hati kalbu kita, bukan dalam minda kita ayat Al-Quran tadi diamalkan, dihayati. Tetapi kita masuk dalam poket, kita masuk tanda sekali, dua kali, tiga kali. Di situ ada tertulis nama Allah, tertulis nama Rasul, maka kita sudah menghina diri. Kita menghina diri kita sendiri. Bukan kita menghina Allah, dia tidak akan rugi, tidak akan kurus. Tapi ada law dalam Al-Quran, Anda akan berdosa besar karena melecehkan, meremehkan kebesaran, kemuliaan, kesucian Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam hal ini sebaiknya anda yang membaca buku tersebut bolehlah merujuk kepada ulama-ulama yang arif dan bijaksana untuk lebih pasti. Ini jawapan daripada saya yang daif, yang miskin ini, yang tidak berilmu banyak. Mudah-mudahan dapat bermanfaat dan tidak bertentangan dengan apa yang sudah saya pelajari selama ini. Yang terbaik adalah baca ayat suci Al-Quran tadi, memohon berdoa kepada Allah sebelum kita melakukan perniagaan tadi, dan setelah kita pulang membacakan doa-doa untuk bersyukur dan memuji Allah, terima kasih kepada Allah. InsyaAllah anda terselamat dunia dan akhirat. Bukan seperti yang tadi. Wallahu alam. Okey, baik. Kita ingin berkongsi pemanggil seterusnya. Tapi sebelum itu ada yang tanya dekat rakan Facebook ni, Abdul Mujib Muhammad Ali, mengapa saka pada orang Melayu sahaja? Oh, baik. Baik, Cik Mujib. Kenapa saka hanya disebut dan ada pada orang Melayu saja? Jadi maksudnya pada orang lain tidak? Cik Mujib, yang saya hormati, pertanyaan anda semoga bermanfaat untuk seluruh pendengar Mistik 24 di mana saja berada. Saka ini jin setan iblis laknat terkutuk. Bukan dia itu harus ada dengan siapa saja, tidak sama sekali. Saka ini dia akan turun kepada siapa saja. Nah, apabila dia orang Melayu tadi Islam, orang Melayu Islam tadi dia tetap untuk menguasai, untuk mengontrol persoalan ini. Nah, bagi yang lain, bukan orang Melayu, bukan orang Islam, dia dah tak payah dah. Untuk apa dia nak kontrol, nak kacau pula?
Begitu. Yang terutama sekali yang dia kacau orang yang mengamalkan, orang yang menyimpan, orang yang melihara setan iblis lanak terkutuk ini, wallahu alam. Okey, Datuk Engku. Kita sambung topik kita waktu panas ini. Dan hangat berita, kita mendapatkan berita yang membuatkan berdebarnya jantung-jantung kita, masyarakat yang menanti dan menunggu ketibaan kepulangan keluarga kita yang ditimpa musibah, dan juga keluarga yang menantikan dengan penuh harapan hanya kepada Allah untuk dapat berjumpa kembali dengan keluarga kerabat yang hilang beberapa, yang sudah minggu-minggu, 2 minggu lebih kurang. Ya, dah 13 hari Datuk Engku. Apapun pengumuman akan dilakukan bila-bila masa sahaja, jadi anda terus setia bersama kami. Baik Datuk Engku, kita sebenarnya ada pemanggil untuk topik saka dan juga syirik ini. Kita ada Cik Zainal pula di talian. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik Cik Zainal, silakan. Pangku. Ya, saya Cik Zainal. Ada seorang perempuan tu, dia tak sembahyang, dia tak puasa semua, tapi bila dia jalan ada orang nampak harimau ikut dia belakang. Harimau. Yang ni dia saka. Saka bangku. Nampak harimau ikut belakang dia. Kalau mana dia jalan seorang ada harimau. Orang nampak dia ada harimau, saka ni. Ya, benar. Baik, itu saja. Terima kasih. Ya, okey Cik Zainal. Ya, ada harimau mengikut dia secara gaib ya Cik Zainal ya. Dia harimau tu kalau secara nyata saya rasa polis sudah tangkap, dah tembak harimau tu. Atau rela pun kejar juga harimau. Dia nampak macam belang-belang macam tu kat badan orang tu ke? Pandangan mereka-mereka yang dikelabui ini adalah muslihat, tipu helah jin setan misalnya terkutuk. Ini orang-orang yang mengamalkan, orang yang menyeru, yang menyembah, yang meminta, memohon kepada mereka-mereka begitu. Ya, mereka-mereka yang mengikutinya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah di mana saja berada, saya kembali sedikit mengenai kita akan ambil sedikit mengenai tadi kesyirikan kurafat yang berlaku pada saat-saat ini. Di samping kita menghayati saka tadi akan dapat mengajak kita kepada kurafat dan syirik. Ya, pelaksanaan yang kita melakukan yang seperti yang tidak munasabah, yang tidak jelas, yang tidak pasti. So, dunia sekarang penuh dengan teknologi. Teknologi kita orang Islam yang taat, yang sujud, berharap hanya kepada Allah, iaitu berdoa, memohon, kita memberikan dukungan moral dan spiritual kepada mereka-mereka yang bekerja keras untuk mencari kapal terbang yang hilang tersebut. InsyaAllah dengan kita sabar dan berdoa, semoga Allah akan memberikan jalan yang terbaik untuk kita, keluarga yang menanti, yang penuh dengan sabar, dengan hibah dan meneteskan air mata. Kita berdoa dan sujud, InsyaAllah akan menemukan jawapan yang pasti. Sama ada ketentuan ini apa yang berlaku, keputusan, kesimpulan tertinggi dalam kuasa genggaman Allah Azza wa Jalla. Jangan kita belum melihatkan mereka-mereka yang pakar teknologi mempergunakan teropong yang betul-betul original, teropong yang boleh tembus, mempunyai peralatan-peralatan teknologi yang dapat mengesan. Kenapa kita kembali kepada alat-alat teknologi yang kurafat, yang tertinggal zaman ini, yang mungkin wallahualam mungkin di belakangnya diikuti oleh jin, syaitan, iblis lanak terkutuk. Kenapa kita kembali, kita sudah orang yang bertamadun, yang berilmu, yang mempunyai negara penuh dengan kekuatan keislaman, kenapa kita harus meminta, memuja, berharap pada orang-orang yang syirik? Jangan, saya nasihatkan anda di mana saja yang mendengar, jangan panggil dukun bomoh lanak terkutuk untuk menenung, untuk berharap kepada mereka, untuk mengadakan telitian dan peneliti. Jangan sekali-kali anda akan masuk api neraka. Kembalikan kepada Allah, Allah yang Maha Perkasa, yang Maha mengetahui di macam mana kedudukan sebenarnya, dan kita serahkan kepada teknologi, kerana Islam itu penuh dengan teknologi. InsyaAllah, wallahu a'lam. Baik, ada soalan daripada rakan Facebook HM Azrin. Dia tanya, Assalamualaikum Datuk Engku, saya dari Brunei. Dari Brunei. Kalau kita sentiasa berwirid, sentiasa berhambakan diri kepada Allah, adakah saka tersebut akan hilang? InsyaAllah, sahabat Facebook dari Brunei, apabila kita dekat dan cinta berwirid, bukan kerana untuk menghalau saka saja, tapi dengan cinta kita kepada Allah Azza wa Jalla, kita melakukan wirid ini bukan setakat 1 hari 1 jam saja, tetapi terus lakukan setiap saat, setiap hari, setiap pernapasan kita. InsyaAllah saka itu adalah syaitan, dia tidak mampu, dia panas terbakar mendekati diri kita. InsyaAllah begini menurut ketentuan dan praktikal yang sudah saya lakukan selama ini, wallahu alam. Dan kepada anda yang mendengar Cik Zainal tadi yang menanyakan orang itu diikuti harimau, itu adalah jin, setan, iblis yang berpura-pura atau menipu yang mengikuti dia. Itu bukan harimau original. Jangan percaya dan jangan dekati dia. Dia adalah orang yang mewarisi ilmu syirik. Wallahu alam. Okey. Baik, daripada PB ni dia tanya, macam mana kita nak tahu kita ni ada saka ataupun tidak?
Kita untuk mengenal diri kita ada saka tidak saka. Sekarang ambil saja top name dia saja. Jangan saka. Sama ada kita ni dirasuk, dimasuki oleh jin syaitan iblis lalat terkutuk. Saka itu adalah jin syaitan iblis lalat terkutuk. Mungkin bukan setakat saka saja. Mungkin kita terserempak di tepi laut, terserempak di bawah pohon, atau air terjun, atau di hutan, atau di mana saja, atau orang sihir kita. Macam mana kita mengenalnya? Mengenalnya adalah simptom-simptomnya sudah sering kita sampaikan dalam Mistik 24 ini. Yaitu ada perasaan kita gusar dan takut, berasa hibah hati, emosional yang tinggi, mimpi karut-karut, dan kita tidak dapat mengendalikan ibadah kita dengan baik. Kita berasa malas dan mengantuk sewaktu kita beribadah, dan kita susah untuk melepaskan ayat-ayat Al-Quran, dan banyak tanda-tanda yang lain. Berasa badan-badan kita menusuk-nusuk dan sakit-sakit. Wallahu alam. Itu dia tanda-tandanya, sama semuanya. Orang yang diikuti oleh jin setan bisa terkutuk, dia akan gelabah dan kelang kabut. Baiklah, saya akan sampaikan juga kepada pendengar, ikuti Facebook Mistik 24 ini untuk mendengarkan program yang telah disiarkan. Ikuti Facebook Mistik 24, Anda akan lebih puas, akan banyak dapat diungkai dan diterungkai atau terungkap di dalam Facebook tersebut yang sudah berlalu. Dan saya juga akan menyeru Anda untuk dapat lebih dekat kepada kami. Sila Anda mengikuti program kita punya seminar perangi sihir dengan zikrullah pada 19 April hari Sabtu di Kelab Darul Ihsan Ampang. 19 April ya, 9 April hari Sabtu, dari pagi sampai petang 7.30 hingga jam 6 petang, Kelab Darul Ihsan Selangor. InsyaAllah. Dan anda boleh menghubungi talian 013-287-3304 287-3304. Yang kedua, anda boleh hubungi 013-289-3304 289-3304. Yang ketiga, 019-262-0674 262-0674. Dan anda boleh tanyakan kepada beliau yang memegang telefon ini, ketiga-tiga nombor telefon ini, untuk dapat berhubungan langsung dan datang ke klinik kami untuk mendapat berhadapan bertemu muka. Kerana kita dikejar oleh waktu. Saya mengucapkan ribuan terima kasih pada pendengar Mistik 24 di mana saya berada. Semoga kita berilmu dan meningkatkan kualiti ilmu kita. Ilmu dituntut, dipelajari, yang diredha oleh Allah Azza wa Jalla, dunia dan akhirat, bermanfaat untuk keluarga diri kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Profesor Dr. Haji Engkuan Sarudin Agus dalam Mistik 24 dengan topik Saka dan Syirik.